Юмахсен каруселӗ. Ҫакӑн пек ятпа паян Чӑваш Енре пукане театрӗсен фестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл пӗрремӗш хут иртет. Ҫак уяв хашакӗнче йӑлана кӗнӗ пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль те иртӗ. Спектакльсен ярӑмне пирӗн республикӑри пукане театрӗ уҫрӗ. Пукане театрӗ фестивале ҫутӑ спектаклӗпе уҫрӗ. Хӑнасене вӗсем чӑваш халӑхӗн историйӗпе те, паянхи кун-ҫулӗпе те паллаштарчӗҫ. Чӑваш юрри-ташшин, тӗрри-эрешӗн хӑйне евӗрлӗхне, пуянлӑхне тата хӑнасене хапӑл пулнине кӑтартса пачӗҫ. Эпир вӗсенчен вӗренетпӗр, вӗсем пиртен вӗренеҫҫӗ. Пирӗн халӑх кам иккенне эпир кӑтартма пултаратпӑр пулсан, вӗсем хамӑрӑн пите, хамӑрӑн сума, мӗнле сумлӑ халӑх эпир, мӗнле вӑйлӑ халӑх эпир кӑтартса яма пултартӑмӑр пулсассӑн лайӑх паллах. Фестиваль питӗ вӑйлӑ, чӑнах та питӗ халӑх нумай. Бангладеш, Беларуҫ, Германи, Казахстан, Гонконг, Куба, Япони тата Раҫҫейри 15 регионти пукане театрӗсен артисчӗсем ҫак кунсенче пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем сусӑр ачасем валли лартакан ӗҫӗсене те кӑтартӗҫ. Сусӑрлӑ ачан ялан чунӗнче тӗксӗм вӗт-ха. Ӑна пӗрре эпир кайса килне спектакль кӑтартса парсассӑн, вӑл кайран ҫавна аса илсе пурӑнать пуль теп. Пӗр кун, ик кун чунӗнче йывӑр чухне ҫавна аса илсен, ҫавӑнпа кӑшт та пулсан, мӗнпе те пулсан ҫав сусӑрлӑ ачана тӗнчере пулӑшни, вӑл пирӗншӗн телей, сум вӑл пирӗншӗн. Шупашкарти пукане театрӗн хула урамӗсенчи сценӑсем ҫинче 30 ытла спектакль кӑтартма палӑртнӑ. Куракансемшӗн ку пысӑк парне паллах. Артистсемпе режиссерсемшӗн вара ҫӗнӗ спектакльсем лартма хавхалану кӳрекен пулӑм. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев.